YouTube channel amatang thadokjage irupcha yek taret salaicha khwai punamukpu ahanba maktada koknona khurumjari sinengi maming puya puthiba haina thamjari channel asida phongjagadabadi miteigi oiba puwariga sagonarakpa irol iyek inat laining laison asina singbagi masak maran thijin khomjinduna phongjabani ahanba maktada Meitei Pungi punglon mapi Meitei-Lon anisuba saru asi thamjage Meitei punglon mapi anisuba kharakhramen ta then khin ahanba parengni anisuba parengda kharakhramen ta then tang asini ahanba parengdana khin hairi anisuba parengdana tang hairi karigino masigi wahando malemda leiba mioi khudingmakna taibongbu semiba mapu ado korung nongdonda lei haibase Meitei ipa ipu singnasu chetna thajarei leikhidraba thawai kaya korung nongdondagi lai sirikasu thawai ase korung nongdonda amu kakhi asini asigumba taibongbu semiba mapu ipa ipu singi ariba thawaibu thawni jaduna karigumba ngamjaba hairang leirang kharadang kachabada numit tha yengduna yamna tangba mafamda mapu manasu yamna tangna kumai haibagi punglongi aroibada tang hairibani thauram pangthokjariba mapunasu yam tangna sinja langjabani numit tha yengdana haibagi adugisu tang hairibani aduna kharakhramen ta then khin haibadi korong nongdonda leiba sebi mamapu draga ipa ipugi thawai sing adubu kharakhra men haibadi phamban aduda tangban aduda phi angangbara angobara ama tharga lei khara thadagani manakta mairam meku thagani madu tangban kawi phamban aduda lengsin bir o haibagi punglona pung tare matam oire lengjel lakpa yare haibagi punglona kauthajabani aduni kharakhra men ta then khin korong nondondagi kharakhra men phamban menda ta tharaga then dana khin dana leibiu haibagi kharakhra menda then khin haibani kharakhra menda then tang haibana adumna khin dana leiriba ado yam tangba matamni haibagi tang hairibani asini Meitei-Londa phangba Meitei-Lonna takpa Meitei-Lonna haiba Meitei-Londa leiramba Meitei-Londa thengnaba Meitei-Lonna takpa Meitei-Londa saphongjabani mathangda Meitei Pungi punglon mapi ahanba saruk masigi wahandok phongdokjagani video asi kanaba phangbiragadi like comment share tawbiu amasung channel asigi anouba kaya phangbinaba bell icon press tawbiu khwai punam taram nolukjari